ni byiza ko nawe waje warahindutse uzi ko nturi mwiza aya ubusubya rawe zifreshere rawe nitwengera utazi nawe ahubwo shana ringiye kurabo umuhungu ngo bumuzi umuhungu ameze gute twa rukumba rukumba mufitaniye amakuru nyabaki Janisheri wanje vrem. Rukumba nukuri yo. Janisheri wanje. Kubari kusuko wakunze rukumba. Sumuntu. Ne rukumba nuko nurumeze. Ameze gute. Nena uvuga rukumba wahe. Je mvuganye n'umuhungu ujya muhungu nyene afise freshere yimwesha neza afise ubwanwa nyene ukuntu w'umumoni. Kuma muremure. Ujya muhungu muremure ameze nkuko unye abyibushe ntabyiwe cyane nyene yambara ibikoti bimeze nabi. Cyo mbwira so ni wene naso mungu yimwesha koti yamba kushe ubwanwa nuho nyene gusa nta bikoti yambara yambara ibikoti byaheze nyimba yaraguhenze aya juko ndamuzi oya aba majahe habwo nayiko ndamurondera nyimbuza haba wo ushobora kunshikana je kwari uwonzi nuri hano yambara ibikoti nyene yirirwa hukiyete nyene ameze nabi cyane waho barakenyeye Nono asha sinzi nuko nobivuga. Aya jonzi nukuri n'umubosi arafise amafaranga vraiment yafise make yambeshe. Yarakubeshewe ni wawe. Wabuza hari basuwo. Bashari hano amazimisi akora akazi kikiyede. Imbarura ha ubwami ngo tugerenda kwereke ha. Wabuhazi neza. Ndamukira ariko arakora hari. Ukitugende je ndabe yuko ari uwo ndiko ndavuga. Shabanzu ruhuke mama yangu. Yewe narakubwiye. Oya reka. Wewe ntacishije. Jewe rero ikoti nindemere. Amatafari atatu. Reka shari hatwale turuhuke. Rero wibaza rero ko gusa wewe rero. Abo shanaze yakantu. Uzona ndaguhako. Sawe nawe katsinzara. Nae kashari ikoti ryawe. Kimba kiri. God have mercy upon. Natekeye. Cyacyo. Guta. Reka burana ntangaza amana. Kubera Ntacyo kuri kende yambaye ikoti. Kashari Cyangura kwaye. Wewe oyaje. Zabasanga cyaradodoye. Oya singwa yahubwo ikibazo rero sasa bene bize ntacyuzi. Urabona za mputu rero nahora nambara zyo hizari ziwanje. Sha. Kandi cyo tuba amazimisi ndako ibatse wewe wimosha neza. Mugabe ikoti wambara frame. Birateye nisoni kwera. Oya nese iribona rikwiranye niyo style yawe man. Oya ereka umvize reka ndakubwirire sasa. Je urumva zimwe naho nambara barazinkwa ntizari ziwanje kaga bifuranya ko naho nambara kandi nakambara kwisengero cenge gutembera mu isoko. Naho uva naco narizara ngaha mu kiye. Ubu rero nta yindi mpuzu ufise wo kwambara cyari. Je ni ndani hano bari hapo. Reka hejuru hiragende. Mama yangu. Reka nani burya. Gusa rero icyo mbona cyoco. Umusi wa mushiri wawe yakubonye wambaye uku. None azo ko uri batwemera ko ngo ufise umunyagiteka umuntu ngo apfuye ngo indani nyene ngo ufise style nziza nawe ukaba wishinga mwiyo bikoti. Usumviriza. Wazi gituma cyazokwigira ndo. Ngufu. Jewe tukaba tuvuganira kuri telefone. None neza. Telefone yarayiriye, ubu harafanye ifitiye. Ahari none mucamuvugana goto. Jewe turavugana ho. Ashura bizi rero. No kuri bonane namubwira ati wana jewe nzondi gado hari umuntu yari mpaya mahera hari umuntu yari afite yari yandishe 2000. Nabwo ati 2000 cinja kumugurira icyapati cyangwa n'ijuwisi. Umunyagiteka. None umunyagiteka reka sembe kimwe bakene nawe. Kimana mesi ndake. Uribaza yuko yova giteka ko yaca kujya icyapati. Oya eregaye kwako ariho yahora yiga mugabo yaratashe ari harija aye mu kinyinya none ubona kuri batsa ngo muzobonana gute buryo umunsi wo gupfa inkoko nitora nayazo aho umunsi umwanya n'umwanya nzobona kuguye ko wambaye bino bikoti bi gusa ikibazo nakibwiye izina waje umfuma ndamubwira ati nitwe ruva kuki sinakubwiye wa munsi kirazira kuvuga izina ryawe mbwa ndaze ntazonkura ahubwo rero reka tubandanye wewe aha ndabona nyene reka dukore gusa gukora wambaye ikoti nkuko none gashaka no kandi gusa kwe ndarabakora irenga
Lirarenga wana. Turaryambaye. ngira sinihumuye reka ahubwo dushikeho ndabereza yuko yobanye Kasongo mbona wewe songa libala Wana ntiwatuterera nabi. reka nitwenge Ntaguterera nabi. none ko bihaye umugongo Reka ngani basaba kugira ngo nzira ngo ngena mparikaye. lete wanje Ibimanyi bitwara. icyo koti ryawe karabaye Ibintu. jora gusa dukora tumare tubyiki Ndiruhiye bandurindire wana. Ah, cyane havyimanyi wana. Ndiruhiye. ndana gahembo ashe agahembo turiko tunakarondera Kasongo warushi mumbali nanga Kaje ngomba nta. Kasongo mbona wewe songa libala ihindutse kweli mbese gute ahubwo hewe ndabona abashitsi karibu bashitsi turi mu kazi kenshi Abo tubandaye dukora abaja gusa sinzi ikibagenza. kumengo hari ikiba ubwo wa musheri wawe kwari bavuga Nari hari yambwiye ngo yarampevye. Cyari yambwiye ngo yarampevye none umuntu yaraguhevye shukuru kwa ngo mushuri wawe. nakubwiye Kara nico ambesiwe. tanyirunya rukumba jewe ngo mu muci jewe urumva ko karabaye mama wiyo yakubwiye gute reka kwambara urwo rukoti none ngo nugusiga mureka wambaye urabona ibi bikoti bishyamba ni wewe yavuga Imvire zashari ndakubwira. ahasheri wawe n'uwahe Basi je basi reka ndakubwire. Urazi ko waje na moto, reka basi mfume ndaguha amahera hamusubire inyuma basi. urayafise ibyo bikoti ubona bisa n'ibikoti bifite amafaranga zana uru nuko wari watekeye tuza kurya basi n'ibisuguti ibi n'ibisuguti yari yatekeye